Hello, tuni Kuki channel ve jouse nabonuvin lemna hi kit uvin, tuni a hi tutorial langa nasei kit u hitin na. Tutorial tuni, tutorial iseina ding uva hi book lekha ho na, i print teng le iti print ding ham, ahilou le iti arrangement bol ding ham na, page iti set ding ham, ti chu ina sei diu ahin, hiche hi phat masa a jong chu tampi kana sei tan, booklet sem ding dan na, PageMaker a booklet sem ding dan, ahilou vai le Illustrator a sem ding dan ti ho, Photoshop hen lang ijakai tutorial ana kisem tan, ahinla tuni a hi David Touthang na, ama hi Israel a pat na ahin, ama hin halkhat beh nen seipeh kit temin kahethem jou poi ati jeh a chu hiche video a hung kisem kit ahin, nanghon jong hiche tobang tutorial ho nahet nom uva, nen kidoh nom uva ahile hiche channel hi subscribe bol uvin lang, akoma bell icon chu ana meh ji leu chun video thah ahung ki upload cheng le nana mu jing diu ahin, hitia chu aban ban cha a nana kijil tou jing thei u ahi ti chu iga sei thei u hintin, tuni a hi A4 size khu page ni so a na, hiche chu iti lekhabu sem thei ham ti chu ga ve leu hen, hiche ve le chun A4 size ahi na, hiche A4 size ahin, hiche na le, hiche A4 size ahin, hiche hi tua hi tai vei khat lhep ma na, hiche lekhabu tobang a hi tai phet thei ding a hi iti sem ding ham ti chu isei diu ahin, hiche na ding a chu iga het thei ding u khat ga kisei le, hiche lai a ive le chun hiche a cover ahi tai tiu te na, hiche lang jong hi a cover ahin, hiche lang jong hi a cover ahi tiu te na, hiche a cover, aban le langkhat jong hi a cover ahi tai tiu te, aban le asunga pat na hi nan pat got ta chu na, asunga pat na nan pat got na hile, hiche lai a hi one a um ngai ahi tai na, khatvei na phoh ahile hiche lai a one. Hitia chun na set nom ahile hiche lai a hi one. Ahilou vai le hiche teni hi page khat hi pura cover ding nati ahile chun hiche lai a kona one hung kipan ding ahi na, one hung kipan ding ahin, ahinla hiche chu nahet them diu katahsan in, tuni a iga sei nom u chu hiche lai, hiche lang side le hiche lang side hi a cover ahi ta ahile, asunga hiche va pat na hi one a kipan ding ti na. Hiche lai a kona one hi ding, hiche lai a two hi ding, hiche lai a hi page 3 hi ding, hiche lai a page 4, 5, 6 na, six chan ahin, hiche A4 size ni bou kala ahin na. Itiham khat na hiche lai a kona one a kipan jeng ding nati uva ahile chun page 8 hung hi ding ahin, page 8 hi ding ahin, ahinla hiche lang a side a polang teni hi a cover ding, aban le asung lang ho hi page 1, page 2 ti a type ding dan chu iti bol ding ham ti chu tuni a hi isei diu ahin, ka computer screen a jong iti arrangement bol ding ham ti chu kahin vetsah ding ahin, hiche hi alangkhat na chu ga kisei hen lang le, Photoshop hen lang, MS Word hi hen lang, Illustrator hi hen lang, PageMaker hi jong le na, a set dan hi kibang ahi. Na, a formula hi kibang ahin, ahinla option ho, a software a chu option neo khat khat chu kikhel jong le, hiche a formula hi ijakai kibang ding ahin, tuni a hi ken PageMaker install kabol pon, hijeh a chu Illustrator software mangcha a kahin vetsah ding ahin, hiche Illustrator software chu iti kijah ham na. Hiche va kona chu kahin vetsah ding ahin, PageMaker hi hen lang nanga chu Photoshop hen lang ahilou le MS Word hi jong le, hiche a option hi kibang soh kei ahi ti chu kaga sei nom hin tin, tu hin computer screen hi ga ve leu hen na. Computer screen ga ve leu hen, hiche kei a Illustrator ahi tai na. Hiche Illustrator ahin, hiche ho hi ga delete phot u hitin khatvei. Aban le hiche lai file a nache ding, new a nache ding ahi. New a nache teng le new document hung kihong ding ahi na. New document hung kihon teng le hiche vai na nop mai le tai booklet tia amin napeh thei ahi na. Booklet tia amin napeh thei. Aban le custom hi custom ahi tin koi den in lang. Aban le hiche vai page gup itiu chu la na. Six page idei u ahin. Hiche chu set in lang. Ahilou vai le eight page tiu te. Ajeh chu hiche vai hi eight page ahin na. Hijongle eihon iset diu chu one, two, three bou ahin na. Tua hi eight ikoi tauve. Aban le hiche vai spacing hi nangin nadei dan dan ahi na. Nadei dan dan a ichan a kikah ding nadei ham hiche dungjuia chu nabol thei ahin, hiche vai 20 megapixel ga koi tin, aban le column hi 2 a ikoi diu ahi. Ajeh chu kasei chu la na, hiche hi thum a hop ding ahipon, ni a ihop diu ahin, hiche ni chu iti set ding ham ti chu na, ikhat diu ahin, aban le a size A4 na, A4 chu ni a ihop diu ahi na, column ni a ihop diu ahin, hiche chu ahitan, aban le hiche vai landscape a koi u hite na. Landscape a, ajeh chu landscape le portrait hi, hiche orientation hi nahet them ngai chu. Portrait akiti teng le hiche asao lang ahin na. Asao langa kon ahitan nalhep mai le chun hiche portrait ahin, ahinla hiche avai langa hitan lhep ding jeh uva chu hiche portrait na um ding ahi na, hiche landscape a kati na na, landscape a hitan na fit ding, na landscape a na fit jou teng le, tua chu hiche landscape pa in option pa in na meh ding ahi na. Aban le okay na meh ding ahi. Okay meh le chun vetang hitia hi a size hung ding ahitai na. Hitia hi ahung ding, aban le hiche laiya text ga lau tin ihet thei ding uvin hiche laiya hi cover na. Hiche a cover ahin, aneo behseh in halkhat ga sulen jep mai tin, na, hiche laiya cover, hiche jong hi, hiche a cover ta chu. Aban le hiche jong hi, hiche laiya khat ga koi be kit u hitin, hiche jong hi cover. Hiche teni hi cover ta chu. Na le, hiche teni hi anung lang ahitai tiu te. Hiche lang side ama lang cover le, aban le anung lang cover. Na nop mai le hiche vai design na kibol thei chu na. Design na bol thei ahin, aban kit teng le tua hi hung leu hen. Hiche laiya hi 1 na, hiche lai page 1. Hiche ga sulen jep kit u hitin, ajeh chu imu theina ding uvin na, lentah in ga set u hitin, 150, 200 na ga koi u te. 200 na koi u hitin, aban le hiche jong hi error la, aban le black a koi leu hen na. Na nop mai le hitia hung a len a na koi thei hin. Hiti hin ga koi u hitin, hiche lai 1 hita chu. Ahile hiche teni hi page khat chu. Hiche A4 size ni a kiso hi a na. Ni a kiso hi a. Hiche pa hi khat, hiche vai khat hi ding hi a. Tua hiche laiya 1 ahi ahile. Tua hiche pa hi ga copy kit u hitin. Hiche laiya hi 2 na, 2 na koi ding ahi. Aban le, hiche laiya hi, hiche pa hi 3 ding ahi. 3 na, hitia hi na gol ding ahi. 3 ahi ahile, hiche laiya hi, tua hi, khat ga ikhat kit u hitin, hiche pa hi 4 na, hitia hi 4, aban le, hiche jou teng chule, hiche pa hi 6. Hiche pa hi 5. Aban le, hiche pa hi 6 hi ding ahi. Na le, ipi jeh ham iti ahile, hiche nahet them ngai chu. Hiche 1 hi a, hiche laiya hi amasapen a page 1 a hi ipi na type nom ham na. Hiche a first page dinga chu ipi na type nom ham, hiche chu na type phot ding ahi. Na type jou teng le hiche laiya hi 6 ahung ngai ahi na. Ajeh chu vele chun, hiche laiya hung hi kan jil lha tan. Hiche laiya hi vele chun 1 le 6 um bom ahi na. Hitia hi na ladoh ahile, hiche laiya 1, hiche laiya 6 um ahi. Hiche chu amasapen page khu ahitai na. Aban kit na chu ga ve leu hen, hiche laiya hi 2 um a, aban le 5 um kit chu na le. 2 le 5 um a, aban a chu 3 le 4 na, hitia chu um ahi. Hitia chu um ahi. Hiche nahet them ngai chu. Hiche nahet them lou a, naset them lou a ahile chun, naboi jing ding ahi na. Hijeh a chu vele chun hiche teni hi cover ta chu. Paper chu vele chun, hiche lai a cover ijitna teni khu, hiche laiya hi cover khat, hiche laiya back cover na, hiche front cover, hiche back cover ta chu. Aban kit teng le, hiche laiya ihung uva ahile, hiche laiya 1, Hiche lai a 6 na le. Hiche chu 6. Hiche teni page khat na hi tia na gel di chu. Na le, hiche teni page khat chu. Mo a, hiche page khat hi a, ahivanga chu hitia nan lhep teng le, hiche lang hi a side chom chom ta chu na, hiche lai side chom chu. Tua cover le cover koina khu hiche lai teni ahin, aban le 1 le 6 koina khu a side lang khat na ahi chu. Na le, a side lang khat na ahi a, aban le tua hi ga ve kit leu hen, 2 le 5 i koina khu, hiche lai hi 2 le 5 ahi na. Hiche lai a 2, hiche lai a hi 5. Na le, hiche lai 2 le 5 um ahin, aban le a lai a khu ga ve kit leu hen, achaina pen a khu 3, 4. Na, 3, 4. Hiche teni page khat hi kit chu. Na le, 2 le 5, aban le 3 le 4, hiche teni khu page khat na hi kiprint ngai ahi chu. Na le, hiche chu ahin, itiham khat na thu na type teng le, na confuse lou ding ahi. Hiche lai a 1 a na type chu, 6 a na continue lou ding ahi. Hiche lai 2 a hi na continue ding, aban le 3 a na continue ding, aban le 4 a na hung ding, aban le 5 a na hung ding, 6 a hi achaina pen na type ding ahi. Hiche jou teng chule, hiche print doh le chun na, hiche print doh le chun, na print teng le, hiche side lang khat na um hintin, cover teni hi side lang khat na hung um ding ahin, aban le 1 le 6 hi side lang khat na um kit ding ahin, aban le 4 le 5, 2 le 5 hi side lang khat na hung um ding, 3 le 4 hi a side lang khat na hung um ding. Hiche jou teng chule, hiche jouse chu, hitia hi na suhtoh ma, aban le hiche lai a, aning a hi na clip ma ahile chun, hiche chu lekhabu tobang a hitia hi na phet jeng thei ahi ti chu, tuni a halkhat lekhabu arrange ding dan na, a type ding dan ho chu, ipi thu type ding ham ti ho chu, kan sei lou ding mo a, a booklet iti sem a, iti arrangement bol ding ham ti chu, na confuse jeh uva chu, hiche chu kan sei hintin. Hitia hi na bol ahile, i khat, tua nangin adan chu hiche sanga tamjo page na create nom chu na, na create nom ahile chun, hiche lai a hi veilang bou a, veilang side na hi, left side lang bou a hi, 1, 2, 3 hitia chu na che suh suh jeng ding ahi. Ijat page na dei ham na dei dan a chu, hiche lang veilang side bou a hi concentrate na bol phot ding ahi, hitia hi a che suh ngai ahi na. A flow dan ga sei leu hen, hiche lai a hi thil khat ga type mo hitin. Hiche lai a 3, okay, aban le, na het thei ding uvin. Ga group mo hitin na. Hiche dungjui a hitia hi na che suh ding ahi. Hitia hi na che phot ding ahi na. Hitia hi na che suh ding. Aban kit teng le, nangin a page chu hun tante na ti teng le. Hiche hi transform. Hitia hi na hung tou kit ding ahi na, hitia hi achung langa kona na hung tou a, nan set kit ding, na het thei ding pen a chu hiche avei langa hi apatna pen chu hung ding ahin, ajet langa hi ahi ahile, achaina pen chu chungnung pen a um kit ding ahi. Hitia chu na bol ding ahi na, hitia hi na hung suh suh ding, na story chu thil story vel na jih na ahile chun, hitia hi avei lang side na chu na hung suh ding, aban le vei lang side na na hung suh jou teng le, ajet langa kona hitia hi na hung tou kit ding, ajet langa kona hi na chai kit ding ahi na, ajet langa chung pen a hi achaina pen um ding ahi. Khuti ahile, thil na print teng le A4 size a thil na print a booklet na sem ahile chun, mistake na bol khel lou ding ahi ti chu i ga sei thei u hintin, tuni Kuki channel a iti booklet ho vel i sem nom ahile iti type ma, iti arrangement bol ding ham, hoilai a page 1 chu, page masa pen, a thusim masa pen chu hoilai a ka type ma, achaina lang hi hoilai a ka type ding ham tin het lou ahile, hiche video hi ana ven lang, hiche dungjui a arrangement bol lang, hiche dungjui a hi type le chun na. Hichea chu imacha na boi lou ding ahi ti chu i ga sei thei u hintin, tuni Kuki channel a i sei thei u hiche chan chu hitante, ka kipah e.